Voilà, bonsoir, bonsoir. Je salue tous mes fans partout dans le monde entier. Partagez le petit direct là dans tous les groupes. Et chers Guinéens, Guinéens, chers compatriotes guinéens, Guinéens, le combat continue. Mamadi Doumbouya, Mamadi psychopathe Doumbouya bonbon. On t'a dit, ce que vous êtes en train de manigancer là, ça peut pas passer. Vous n'avez pas honte. Mettez les cœurs, je ne vais pas dire ici parce que la ronkini ko jooni mi naati. Donc, waɗay to live ɗo pour m'adresser à ce psychopathe délinquant là, le voyou de la République, le criminel de Palais Mohamed V, Mamadi. Donc, l'histoire de Bala Samoura, demain, quand je vais avoir les informations concernant sur Bala Samoura, entre Mamadi Doumbouya et un autre problème encore qui va éclater dans ces jours-ci sur les réseaux sociaux, vous allez entendre. Entre Bala Samoura, maintenant, et Mamadi Doumbouya, un autre problème. Demain ou la semaine, à partir de lundi, on va avoir les vraies informations. Donc, Mamadi, votre affaire de, c'est-à-dire de liste électorale là, on vous a parlé de laisser le projet là. Mamadi, tu ne veux pas comprendre. Voilà une dame qui s'appelle Adama Kamara. On dit qu'elle est née à Kankan, grandie dans sous-préfecture de Siguiri. Et puis, vous avez pris la photo de Karim Benzema. Vous avez pris la photo de Karim Benzema. La femme, elle s'appelle Adama Kamara. Vous comprenez ça? Et vous prenez la photo de, c'est-à-dire de footballeur français et signé en bas aussi. Mamadi, il faut laisser tomber ça. D'autres même qui ont pris leur carte. Ça, c'est des élections. J'ai dit aux Guinéens là, le 21 octobre là, Mamadi est en train d'aller aux élections avec les Guinéens. Mais dans le banditisme. Ça, c'est des élections que Mamadi est en train de faire le 21 septembre là. Je vous dis, c'est des élections. Les résultats là, tout est préparé dans les cartons. Tous les cartons là sont à la Cour constitutionnelle et à la Cour suprême. Les cartons de résultats là. Les cartons, les résultats, tout est préparé à la Cour suprême et à la Cour constitutionnelle. Parce que la Cour suprême et la Cour constitutionnelle est composée seulement de l'ethnie malinké aujourd'hui qui veut protéger le pouvoir de ces délinquants-là, de ces farfelus-là, de ces voyous, bandits malhonnêtes, ingrats, inconscients, criminels, criminels autocrates, voyous, assassins, voleurs, délinquants international, bandits international, narco international. Comme Mamadi Doumbouya est malinké, vous voulez faire tout. Je vais vous montrer la photo là d'abord. Attendez. Regardez, non? Regardez la photo là. Regardez, voici la photo. Bon. Vous avez vu la photo de Karim Benzema? Vous avez vu ça? Ça, c'est la photo de Karim Benzema sur la carte. Maintenant, regardez le nom et prénom. Adama Kamara. Elle s'appelle Adama Kamara. Voici ça, Adama Kamara. Ndaaree ɗoo fenaande nden. Voilà. Adama Kamara. La photo, c'est Karim Benzema, est signé par Adama Kamara aussi. Regardez les conneries là. Regardez. Vous vous moquez de qui? Mamadi, vous vous moquez de qui même? On va passer là-bas. Je vais vous montrer encore une petite vidéo. Vous pensez que les gens sont des analphabètes, les gens sont des ignorants. Vous pensez que vous allez venir tromper les gens. Ça, c'est fini, ça. Regardez ça. Écoutez ça, hein. Écoutons ça ensemble. Regardez. Avec vos propagandes, oui, oui. Regardez, regardez la route, là où vous-même vous passez, regardez. Avec ça, vous nous disiez de dire oui. Vous nous laissez dans la boue ici et parti. Avec ça, vous nous disiez oui. Vous nous laissez dans la boue, c'est ça qui part comme ça. Regardez, regardez la famille, regardez. Ils nous laissent dans la boue et parti, après ils nous disent de dire oui. Regardez. Regardez. Camarade Sali, camarade Sali, camarade Sali. Avec vos propagandes, oui, oui. Regardez, regardez la route, là où vous-même vous passez, regardez. Avec ça, vous nous disiez de dire oui. Vous nous laissez dans la boue ici et partir. Avec ça, vous nous disiez oui. Vous nous laissez dans la boue. C'est ça qui part comme ça. Regardez. Regardez la famille, regardez. Ils nous laissent dans la boue et partir. Après, ils nous disent de dire oui. Regardez. Regardez. Camarade Sali, camarade Sali. Camarade Sali. Mamadi, vous avez vu ça ? Vous êtes des menteurs. Vous avez vu ça ? Vous pensez que les gens sont des bêtes ? On va regarder maintenant les routes qui sont cassées vers Labé. Regardez encore. Regardez. Ndaaree ɗoo kadi. Vous pensez que les gens sont des bêtes ? Ndaaree. Ndaaree ɗoo kadi. Regardez, on peut plus rentrer à Labé. Ndaaree ɗoo. Ndaaree ɗoo kadi. Il n'y a pas de route pour partir à Labé. On yi'i hay laawol alaa hannde kadi naatugol Labe. Maintenant, ɗoo lan faala yewtugol e mawɓe Telimile ɓen seeɗa. Fewndo ɗoo, na'i no hirseede, na'i buy no hirseede Telimile, ittangol CNRD Dumbuya sadaka. Mi torike on mawɓe Telimile, fii Alla e hoto Annabiijo, Telimile anndiraaka sifa ɗin piiji. Mi torike on fii Alla e hoto Annabiijo, annditee ko ɓiɓɓe Fulɓe wonaa wareede nii. Aliou Ba no waɗaa kaso. Président Cellou Dalein no raɗaa Lagine. Galle makko no liɓaa. Habib Marwan no, hay gooto anndaa ka woni, porté disparu. Foniké Menguè, ɓe warii mo. Billo Bah, même chose. Aliou Ba no condamna 2 ans et ferme, ferme. O bonna hannde, o waɗa fus, mais o inneteeɗo le cinglé là, o tamponɗo nde beeraare maninka ɗo o wari, ɓe waɗaali mo kaso, ɓe waɗaali mo e fus. Mawɓe Telimile, ko Bah Oury mini délégation, c'est Bah Oury qui a amené une délégation. Là où il est parti, c'est ces marabouts à Télimilé. Ils ont fait le sacrifice pour lui. Mamadi lui a nommé comme premier ministre là. Et ils ont fait encore une délégation pour aller voir les mêmes marabouts là à Télimilé, à Barkere. La andi goy la renseigné fo, mais mi yennataa ɗo mawɗo Telimile. Mi mankataa ɗo respect mawɗo Telimile. Voilà, ɓe mawɓe yalti ɗo fooluɓe fii constitution, nde waare maɓɓe waare sikuluire ko ɓe jogii ko. E mawɓe Telimile ɓe naa on gootum. Mais onon mawɓe Telimile, ɗii na'i ko wonɗon hirsude fewndo ɗo, e haa janngangol Mamadi Doumbouya, e CNRD, e hoore ƴettuɗo deftere huɗi, ɓe noddii lan, mi heɓi hay vidéoji ɗi, lan jogii vidéoji. Mais a marataa ɗo, mi waɗa vidéoji mon ɗo, mi holla. Ɗii sadakaaji ko wonɗon waɗande Mamadi Doumbouya ni Telimile, no sofi, yo waɗande mo campagne. Bah Oury no itti délégation, no naɓi haa e nder Telimile. Wo yo ɓe waɗa Mamadi Doumbouya toraare Alla. Onon kadi hulee seeɗa Alla. Miijitoɗon pooma, pooma, ko neeɓi woo ko neeɓi. Alla sakkitay lanndagol on gooto gooto. Ɓiɓɓe Fulɓe no wara Lagine. Aliou Bah no soka kaso. Galle Cellou Dalein, président Cellou Dalein no liɓa. Mi mo raɗa Lagine. Habib Marwan no mutina. Billo Bah no wara, Foniké Menguè no wara. Onon on waawaali innugol, jooɗagol, waɗon délégation, haalano Mamadi Doumbouya, si ko kanko jogii Foniké Menguè, Billo Bah en, maa ɗum yo accu Aliou Bah, Cellou Dalein e naati Lagine e Sidya Touré. On wattaa ɗum. Fewndo ɗoo ni ko campagne ñaamugol teewu, na'i no hirsee tun Telimile ni. À l'heure là, les vaches là vont finir dans une semaine à Télimilé. Ils ont amené une grande délégation à Télimilé là-bas pour faire des sacrifices pour le délinquant là, le psychopathe, pour soi-disant référendum de quoi là, le 21 septembre. Je vous ai dit le 21 septembre là, nous sommes en train d'aller aux élections. La Cour suprême et la Cour constitutionnelle là, qui est composée seulement de l'ethnie malinké, Les résultats sont dans les cartons là-bas. Tout est prêt. Après le 21 là, ils vont dire que la Cour suprême va aller dire qu'ils ont prolongé, ils ont prolongé la transition de Mamadi Doumbouya. C'est dans le système là que les bandits là veulent plonger le pays là. Mais Atikelal Kofe, vous qui avez prêté serment, vous avez prêté serment, vous avez étudié, vous avez étudié, vous avez prêté serment. Vous ne pouvez pas rester fidèle à votre serment. Hey, il y a des gens qui ont fait des années et des années ici. C'est des gens qui ne pouvaient même pas s'acheter même un pain par jour. Mais un jour, Dieu est venu changer toute leur vie dans l'honnêteté. Mais vous là, comme vous êtes de l'ethnie malinké, Mamadi a, c'est-à-dire, il a changé toutes les personnes, les Peuls, les Soussous, les Forestiers, qui étaient à la Cour suprême et à la Cour constitutionnelle. Il a pris seulement un petit clan de Malinkés, les déposer là-bas. Vous, vous avez les cartons déjà. Eh bien, je dis que les résultats, je dis, vous avez déjà les cartons là. Les cartons là sont arrivés à la Cour suprême et à la Cour constitutionnelle. Après maintenant le 21, vous allez prendre ça, réclamer que le oui, on connaît déjà les résultats. Oui est passé. Maintenant, c'est dans ça que vous allez vous asseoir là. Comme ce qu'Assimi Goïta a fait au Mali. Vous allez prolonger la transition de Mamadi Doumbouya pour 7 ans. Il n'y aura pas d'élection en Guinée. Oubliez ça. Élection alaa la Guinée. Ko o système ɗo bandiji ɗin faalaa waɗde. Le 21 septembre, si ɗum ɗon feƴƴi, Cour suprême o maninkaaɓe wonɓe ton ɓen, e ka Cour constitutionnelle ɓe jooɗo, ɓe na jooni woy ɓe prolonge transition Mamadi Doumbouya duuɓi 6, 7, duuɓi 7, 7 ans. Ko on plan ɓe woni e waɗde ɗo. Mais ɓe waɗata ɓaawo maɓɓe. Regardez comment les gens, vous moquez des gens. Vous pensez que les gens sont des naïfs? Regardez 4-4 là. Il n'y a même pas de route. Vous allez partir tromper encore les gens. Ils n'ont qu'à voter oui. Ils vont voter oui quoi? Qui connaît cette constitution? Qui connaît ce qui est écrit dedans? Hein? 12 Malinkés, 7 Malinkés, vous allez partir rentrer dans une chambre, vous asseoir. Vous allez écrire une constitution à la maninkamanie, à la maninkatisation. Vous inventez une constitution à la maninkatisation, hein, un petit ethno-malinké, vous allez partir vous asseoir. Même si vous volez de l'argent là, quelqu'un n'a pas le droit de vous interroger après, de vous juger. Egolina fo bengai kui. Ka wo gbe botere ba nara. Wo gbe foutaise nara ka mise. Donc, affaire de constitution là, je prie tous les Guinéens là. Et je demande à tous les Guinéens résidant aux États-Unis là, la date du 13 là, demain là, vous avez toutes les chances d'avoir les documents aux États-Unis. Mobilisez-vous. Mobilisez-vous. Vous allez dire à Donald Trump, c'est à cause de ça que vous êtes parti de la Guinée. Parce que Mamadi Doumbouya ne respecte pas sa parole. On tue les gens sans justice, kidnapping, porté disparu là. Vous partez, mobilisez-vous. À cause de ça là, vous savez que les réseaux sociaux là ont tellement de puissance, plus que les médias même occidentaux aujourd'hui. Les réseaux sociaux là sont plus forts même que France 24 ou RFI, BBC. Mobilisez-vous demain aux États-Unis là-bas. Tous les sans-papiers là qui sont aux États-Unis là, toutes les personnes, onon rewɓe ko Nicaragua, mobilisez-vous. C'est-à-dire la foule, les images là, nous on va partager ça partout. Vous allez vous dire, vous allez dire que ko fii ɗum itti on la Guinée. L'insécurité, Mamadi Doumbouya, c'est un assassin, il tue les gens. Même si tu parles mal de lui là, on te tue. Et on est venu au temps de feu Ahmed Sékou Touré là. C'est la même chose que Mamadi en train d'imposer aux Guinéens là. Yaltee janngo, tentinii non onon Fulɓe, yandi ko woni waɗde ɗo kon fow, ko onon leñol Fulɓe ɓe monani ɓuri fow. Mais ɓay non enen Fulɓe ɓen, en hiɗaa hoore men, en hiɗanaa siɗɗo men, enen ko ɗumani wo ko jooɗagol tappana bilakoro e maninkawoy, woɓɓe hay maɓɓe hay sunninaaka. Hay sunninaaka, ko ƴetta deftere, hay salligotaako, ɓe ƴetta deftere, ɓe huɗo hay ɓe salligaaki. Onon ko ɓen ƴettoton tappano juuɗe, yo ɓe jooɗo e hoore leñol Pullo, buwa e hoore men, coofa e hoore men. E kono leñol Pullo no hersini hannde Lagine. Leñol Pullo no hersini hannde ko innetee ɓiɗɗo Pullo e nder Lagine. Wallahi, billahi, tallahi. Yo on hersini hannde leñol Pullo Lagine. Mawɓe jooɗotooɓe ɗo, ɓe mawɓe yaltuɗo ɗo wowlugol fii constitution. Kamɓe nde waare maɓɓe, a innay waare siikuliiri. Ɓe ƴetti waare siikuliiri waɗi e maɓɓe, jooɗagol ɗo fii wowla constitution, Aliou Ba no soka, Foniké Menguè no wara, Billo Ba no wara, Habib Marwan porté disparu, Sadiba Coulibaly no warira ni, et cetera, et cetera. Hein? Zéro Kouré, 447 morts. Hein? Le 1er décembre 2024, au stade du 3 avril. Kaloum, dépôt de carburant, 300 et quelques morts. Le 5 septembre, 300 et quelques morts. Onon en jooɗii en reeni ɗum fof, kono arata wolana men ɗo fii constitution. Arɗo ɗo hannde kadi o okki ka duwa ka okkagol ɗo o, men peññana on haa peññito ɗon. Tolérance zéro. Men yennataa on ɗo, men aray ɗo, men peññana on haa ɓeynguuli mon ɗin fof inna on maa yalton ɗo inno on torike yaafe ko woluɗon kon. Ko yo anndi constitution. Yo on janngi ko windi ko bandi maninka o jooɗii windi constitution. Yo on janngi ko woni ton ko argol ɗo, e onon e nde waare mon, sikuluire jooɗagol ɗo enna constitution on, Alqur'aana. Ko honɗum constitution no e nder Alqur'aana? Ko suratul honno ɗum innetoo? Jonnee lan innde suratul on. Ɓatti hannde hay sa jannga deftere, sa yahi ka Google ɗo, a tappi ɗo, kala ko faalaɗaa o yalta e français. Le monde a changé. Accon argol ɗo wirta hoore mon, ñaamugol tun ngeynaangu. Ñaamangol bilakoro e maninka o e ɗo hay koye sunninaaka ngeynaangu. Aron ɗo kadi ɓiɓɓe fulɓe no wara, berɗe ɗen no heewi Bambeto. Berɗe ɗen no heewi fii fulɓe wonɓe réclamugol démocratie. Fii tun goɗɗo no ɓatti laamu, Cellou Dalein no ɓatti laamu, yo jooɗi, hiɓe yennude Cellou Dalein, hiɓe humiliude mo. C'est-à-dire no fii pullo ngal ɗinila. Ko honɗum nangi on? Kaa ɓe maninkaaɓe ko nasi itti geri on. Jooɗoɗon wolon piiji, hay sage maninkaajo yaltaali ɗo woli fii o constitution. Aucun sage malinké n'est sorti ici pour parler de cette farfelue constitution-là. Même les Soussous, ko onon fulɓe yaltata ɗo wola fii constitution. Ko onon fulɓe ɗo ɓe yahata e Fuuta Jalon e Labe, mawɓe men ɓe, ɓe ƴetta constitution, hay ko grand-père jogii no janngude. Ɓe ƴetta ɗum, ɓe jonna on, ɓe tirena on photo, ɓe na les Peuls sont d'accord. Et c'est les Malinké qui ne sont pas d'accord. Et les Soussous, on s'en fout, les Peuls sont d'accord pour barrer la route à Cellou Dalein. Uddite gite mon ɗon, hulon Allah seeɗa, herson, accon ñaamangol ɓe sadaka. Soso ɓe ñaamaniiɗo ɓe sadaka, haa ɓe haari. Jooni ko fulɓe ɓen ɓe ƴetti ɗi sadakaaji jonnugol on, onon kadi ñaamo. Accee ñaamugol ngeynaangu, kon jannguɓe Alqur'aana. Ko diina l'islam annda e nder Fuuta Jalon, wolugol goonga. Jooni goonga woodataake e nder Fuuta Jalon. Ko woni woo ko jawdi. Ko woni woo ko jawdi. Mbuuɗi no feetini fow. Kat-kat, fii kat-kat no feetini on. Annay so on maayi, si feƴƴii yaakana buuɗu janngo, on ƴettay kat-kat on, ɓe surriday on ɗen otooje. Hulee Allah seeɗa. Yo on mari kadi famille. Ɗii piiji ko wonɗon wonde ɗoo ko, ɗum wona e nder histoire. Nangay ɓiɓɓe ɓiɓɓe mon ɓen. Ka ɓiɓɓe mon ɓen rewoy woo ɓen, "Ah, ko ɓen ɓee ɗoo innunoo ɗoo woo constitution on no nii e nii." Accee o birdi birdi. Teddinee hoore mon seeɗa. Teddinee hoore mon seeɗa, ɓiɓɓe, c'est-à-dire jamaa Fuuta Jalon, teddinee hoore mon seeɗa. Ndaaree ɗoo, maninkaajo yaltaali ɗoo. Hay paykoy koy innii ɗoo, wo ɓe faalaaka on constitution. Sigiri, Zéro-Kouré, Lola, Sigiri, Kankan, honto, Mandiana, partout, ɓe inni ɓe faalaaka o constitution. On waawataa le hiɗugol Mamadi Doumbouya ɓuri maninkaaɓe ɓen. Ɓay ko ƴiiƴan maninka Mamadi Doumbouya jogii. On yi'i ɗum fow, ko onon fulɓe jooɗotoo ɗoo, ñaamugol ngeynaangu, ndaaree Telimile hannde, ka yaaruɗaa wo hiɓe hirsude nayi, senndutugol teewu sadaka fii Mamadi Doumbouya, wo hiɓe janngande mo Alqur'aana. Min non, mi waajike onon mawɓe Telimile, men anndiraa on ngun naamu. Telimile anndiraaka e ngal naafigiyaagal. Telimile anndiraaka ngal. Men anndaa Telimile e ngal naafigiyaagal. Men anndaa Telimile e o birdi birdi. Mi torike on fii Alla e o Annabiijo. Kala mawɗo Fuuta Telimile naatuɗo e ɗum o, yalta e mum fii Alla e o Annabiijo. Ndaaree Aliou Ba ɓiɗɗo mon no soka. Billo Ba no wara. Foniké Menguè no wara. Habib Marwan no mutina. Miijitee hulon Alla seeɗa. Cellou Dalein no raɗaa Lagine, président Cellou Dalein. Galle makko bonna, ɓiɓɓe fulɓe wara fii makko, fii tun hiɓe yiɗi mo. Heɓee hakkil seeɗa, mawɓe Telimile yaltee o birdi birdi, mi torike on, mi torike on fii Alla e o Annabiijo. Telimile anndiraaka ngal naafigiyaagal. Taw naatu e ɗum. Taw naatu e ɗum, so on faalaa naatugol e ɗum, wolanee Mamadi Doumbouya ko ƴettuɗo deftere o huɗi, wo wonataa candidat, kanko o wolta, o ƴettay laamu ngu o jonnita civil. Haalanee mo goonga, hulon Alla seeɗa. Hulon Alla seeɗa. Jawdi ɗoo, ɓe waawataa on okkugol ɗoo jawdi haa ndu ƴawa ka kammu ɗoo, innugol on waalataako ñande goo, si feƴƴii yaakana buuɗu hara on maayaali. Ɗum ko fenaande. Ndii jawdi ko, c'est-à-dire, ko ñaamugol watta o yaa buwa. Ko ɗum woni jawdi. Ko yaa ñaamu yaa kabine. Lanni, accee ɗum. Jamaa Telimile, mawɓe Telimile, mi torike on fii Alla e o Annabiijo, mi waawataa on yennugol. Ko ƴiiƴan Telimile mi jogii. Ƴiiƴan an ɗan ko Telimile, 100% Telimile. Accee jooɗagol, janngangol ɓe Alqur'aana. Bah Oury ƴettoyi ɗo kadi, mo addi ɗo kadi o délégation, wo ko Télimélé waawi waɗa toraande Allah. Accee ɗum fii Allah e wota annabiijo. Landigo e buyo mon no weelaa fewndo ɗo. Ko goonga mo. Ko goonga mo. Mais si hay si ɓe ƴetti jawdi, ɓe hirsi nayi, ɓe ƴetti sadaka, ɓe jonni on. Inna e jooni onon, on torantaako Mamadi Doumbouya Allah. Ko Lagine fof torantoɗon Allah. Ko moƴƴi kon yo Allah waɗu ɗum Lagine. Ko ɗum mo ko ba du'a wolde. Hay so on huli pinkaaji Mamadi Doumbouya ɗen, ko ni du'a ɗon wolirgol hakkil mon kin e intelligemment. Onon on tawa ko Lagine fof torantoɗon Allah. Moƴƴinoo Lagine on ko on toroto Allah yo jooɗo e hoore Lagine. Ko c'est tout. O atan wodde e fuy. Mais yagol nen ɗo, Mamadi duniya, Mamadi Doumbouya, Rabbana atina, Mamadi Doumbouya duniya. Mamadi Doumbouya duniya on bo, keefeero waruɗo yimɓe ari, juuɗe makko ɗen fof ko ƴiiƴam. Rabbana atina duniya, Mamadi Doumbouya duniya. Accee ɗum, yaltee on birdi birdi. Télimélé mawɓe ɓen, mi torike on fii Allah. Lan andigoy, mi addanaama e vidéoji ɗin. Ko sadaka tun e hoore sadaka. Nayi no hirseede e nder Télimélé fof hannde. Sa yahi Télimélé ka saare hannde, ko nayi tun sadaka tun. Mo bee no ƴettude kilo mum ɗiɗi, tati, ti mawɓe ɓen. E ko wonɗon waɗde ɗo kadi, o ɗi saakuuji maaro, piiji ko ɓe woni on jonnude mbuuɗi, ko jemma ɓe woni yaade ɓe jonna on. Je suis au courant, je suis au courant de tout. L'argent qu'ils veulent prendre à Télimélé là-bas, c'est la nuit qu'on les remet l'argent là. On est au courant de tout. Mais mi watarde ɗo, mi manka o respect mawɓe Télimélé. Accee fii Allah. Fii Allah e hoto annabiijo. Miijitee leñol pullo tampinaama gila ɓe maninkaaɓe fuɗɗii laamagol. Miijitee ɗum. Sékou Touré ari wari en haa en dogi en yahi Côte d'Ivoire, Sierra Leone, en yahi Libéria. Woɓɓe yaari Gambie, woɓɓe yaari Sénégal. Ko ɓen Sékou Touré, ɓee ɗoo kadi ari jooɗike. Han jooni on yon tappande ɓe juuɗe, yo ɓe jooɗo e hoore leñol pullo. Lan mari ɗoo vocalji, ko ɓe maninka ɓen, ko ɓe jooɗoto kon ɓe wola e hoore leñol pullo. Haa terteeɓe ɓen ko ɓe huɗaaɓe non. Menen si men marno goɗɗo wano Cellou Dalein, may pullo laamotaako Lagine haa ñande maayi. Nanee haala hakkunde mon Allah. Hiɓe jooɗoo kadi ka birooji ɓe ño'o. Ɓe nawo fulɓe ɓen ko huɗaaɓe. Sa jonni ɓe mbuuɗi ni, hey, hoore ko ɓe janki ɗoo kon fof, maninka ɓen no satti fii, mais fulɓe ɓen sattaa fii. Accee ɗum fii Allah e hoto annabiijo. Teddinee hoore mon Fuuta Jalon, mawɓe Fuuta Jalon, teddinee hoore mon seeɗa. Jooɗee miijitoɗon. Ko ɓe waɗe waɗde ɓiɓɓe fulɓe kon, c'est pas normal. Lagine ko en fof jeyi Lagine, ko en fof hawti Lagine. Miijitee, hulon seeɗa Allah. Hulee Allah. Hulee Allah. Alaa min ko ɓe propose Alpha Condé. Alaa mbuuɗi ko Alpha Condé naali jonna e lan ɗo. Mamadi Doumbouya, même chose. Alaa ɓe contacté lan ɗo haa ɓe ronki. Mais mi watta. Mi watta. Ɓiɗɗo pullo waretaake, mi yaha mi jooɗoo, mi ñaama mbuuɗi, wano Cellou Baldé en, Ousmane Gawal. Ɓe fulɓe ko yeeso maɓɓe wara. Yaa ka berɗe, Bambeto, ɓe surra. Ɓe ara jooɗoo hannde, faaminkinno Bah Oury en fof, faaminkinno haa hannde ɓiɗɗo pullo waraaka yeeso maɓɓe fii démocratie. Yaltee o birdi birdi. On jooɗoto ñande goo niison, nanngo juuɗe mon ɗen. Menen, min ko huunde, mi haalanii on ko huunde wootere tun min mi toroto Allah. Yo Allah okku on balɗe e cellal président Cellou Dalein. C'est tout. Jokkee, ñaamee sadaka. Soso ɓen ñaami jooni sadaka haa haari. Ɓe ƴetti jooni ko fulɓe ɓen woni e ñaamande maninka ɓen sadaka. Ñaamee, ñaamee haa haaro. Ñaamee haa haaro. Mais on niisa ñande goo, ko woni e wolande on ɗoo kon. On anndaa ɓe ko plan ko ɓe jooɗii kon. Ka hakkil maɓɓe hiɓe innude wo si ɓe laamike ɗoo, ɓe raɗoto on fof fulɓe ɓen sen Lagine. On anndaa on projet maɓɓe. On jooɗii to, yon sikkude ko yimɓe ɓen wonɓe wonɗon tampinde. Ko Cellou Dalein wonɗon tampinde. Yon tampinde hoore mon. Cellou Dalein, président Cellou Dalein sino faala. Ɓe yaha ɓe golla ka institution internationale ji. Président Cellou Dalein no waawi gollugol Nations Unies. Ɓe yoɓa ɓe kadi 50 000 dollars par mois. Chauffeur no woodi, fof no woodi. Suudu piiji ɗin fof, ɓe wona diplomate international. Francophonie, hiɓe waawi gollu hay ka CEDEAO, partout. Yon sikkude ko Cellou Dalein wonɗon waɗde mone. Cellou Dalein no jogii bagage intellectuel mum. Ka ɓe yaari o ɓe waawi heɓude golle. Ko ɓe hay ɓe wonay hay waawi ƴettugol président Cellou Dalein waɗa fonctionnaire international. Donc, teddinee hoore mon seeɗa, leñol fulɓe. Donc, mi darike ɗo parce que je suis fatigué là. Janngo en jokkay. On yi'ay carte électeur, ko carte électeur ji ɗi. Ça là, c'est les élections. Ko élection de. Donc, jaali fa ɓe on aw ma waliraño. E, ya fa Mamadi Gakou mbi dondrote anga, ma mara fa Gakou mbi. E tellem Amérique, on yalte massivement janngo aux États-Unis là. À travers ça là même, vous pouvez même avoir des documents aux États-Unis. En application de la Convention de Genève, protection internationale, asile politique. Profitez de ça, parce que Mamadi est là, il est en train de tuer les gens. C'est reconnu partout dans le monde entier. Donc, profitez, donc, comme ils sont en train de profiter sur les Guinéens, voilà l'occasion qui est venue là. Yalte massivement. Autant la Guinée ke biri na Amérique ma biri. Wo mini tina i manifestation. Wo mobiliser wa mini. Kaydi muna autant ne rei. Wo gbe, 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 gbe fama ne kaydi soto de rafira. Wo no mala la Guinée ambassade tina New York. Wo mala meni. Wa fala Mamadi na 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 ba fe la Guinée kere. A la Guinée ke faga ma journaliste Habib Marouane bara faga. Et sende porté disparu. Foniké Menguè bara faga. Billo Bah bara faga. Et cetera, et cetera. Wo so détail e kui. Wo no mane kaydi soto gidde ifema. E muno mo wora gbilende la Guinée. Mais wo bara to, Wuya Sanda Kouyaté na an falari qu'il est prêt à faire rentrer tous les Guinéens là. Le fou là, un Satan. Mais Wuya Sanda, demain, j'aurai tes dossiers là. Affaire de passeport diplomatique là, affaire de passeport de service. En 4 ans, en 4 ans de CNRD, ils ont vendu plus de 2 500 000 passeports. Écoutez, demain, je vais rentrer dans les détails, je vais expliquer aux Guinéens. Passeport diplomatique, passeport de service, là, business de visa, là. Wuya Sanda Kouyaté, demain, prépare-toi. Je vais rentrer dans ton paquet jusqu'à les paquets de Marlboro vont finir à Conakry. Donc, allez, la Guinée ka mele Amérique ta fan fɛ. N ye min fɔ la, ale sini manifestation. Al bɛɛ ye bɔ, ale al bolo di ɲɔgɔn ma. Ko mɛn tami kan Laginɛ kɔnɔ bi, bɛɛ k'a lɔn ko Mamadi Dumbuya mana Laginɛ labɛn diya. Mamadi Dumbuya nani ne ka Laginɛ ta k'a feere Français ma. Mamadi la mission ye wo le di. An ba kɛ kuma la, mais ale di Fulako ta k'a bila a rɔ. Ale di Cellou Dalein tɔ ta k'a bila a rɔ. An bara fale ale wo bɔ al kun nɔ. Mamadi bi, Mamadi bara na mansaya la. Maninkal tɔɔrɔni Laginɛ bi ka tami Fula la, ka tami Soso la, ka tami Forestier la. Al Maninkal tɔɔrɔni ba le bi Laginɛ. Al tɔɔrɔni ne yɛrɛ yɛrɛ. Yɛrɛ yɛrɛ al tɔɔrɔni ba le waati mɛn na. Donc sini ale al mobiliser. Ale wa ambassade la, ambassade de Guinée à New York. Ale al ma de ambassade la. Ale al lɔ ye. Vidéo le tami. Duniya bɛɛ y'a lɔn ko Mamadi Dumbuya ye assassin ne de, ko bandit le a de, ko criminel le a di. Mɔɔ le a t'a kumakan respecter la. Ale al ma den, ale wa ye sini. Vidéo le tami réseaux sociaux ma. O di ke sela al fana na chance di, parce que CNRD, Mamadi Dumbuya la bandit, ale profiter kan Laginɛ kal ma tiɲɛ. Al fana ye profiter manifestation mɛn na. Al mɔɔ mɛn bɛɛ tamini Nicaragua. Ala ko ale sɛbɛ sɔrɔ. Ale al ɲa la ka de. Wuya Sanda bara bɔ yan ko ka farafin bɛɛ la, ka Guinéen bɛɛ lasen Laginɛ. Al kana sɔn o ma de. Donc n tara fɛ ka wo le fɔ ale. Donc, n baden Sose, wo bara mɛn na an fala, wo bɛ wo mobiliser tina, ambassade, wo, c'est-à-dire manifestation. Nege birin dangi Nicaragua, wo so Amérique. Occasion na ya, wo fanga kaydi soto. Mamadi Dumbuya, nu ya clan bandit CNRD, drogue mate, e do ne Laginɛ fariki, yolo, yolo, yolo. Wo fanga profiter, gi vidéo na an na ba ma tina ambassade, manifestation. Wo na tongo, an sa réseaux sociaux ma. Moxo yo muno mo rapatrier de Laginɛ. Mais wo bara to Wuya Sanda Kouyaté bara mini be, a wali na Laginɛ, a simandu 2045, a mixi xaso, e na mixi fen fen ne sa walma men. E tiri sinde, e muno xali truti sa de Laginɛ. E muno xali te ye fe ba, ye fe ya ba de Laginɛ. Wali na na simandu. Laissez tomber les conneries là. Donc, wo ble so bore, wo awmala. Wo bayi fule fe sa fe wo ɲi. Nana Laginɛ ke toro fe. E nu mange fe fala tun e na Cellou Dalein. Mais nana fala wo be. Cellou xa fe ta Laginɛ ke toro mane. Xa wo mu ni ba Cellou Dalein xa fera. Cellou mi sera ba. Donc Cellou mu na Laginɛ ɲɛ naani na yi. Résultat na minde. O résultat ma se mu be. Ɲɛ naani na ya Cellou Dalein mu na Laginɛ. O résultat ma, comme o fata wayinde, o fata o ɲamo ira bi de, o mexi xeli kana. O fata o ɲamo ira walde, o mexi xeli kana loxo loxo. Wo Mamadi, wo CNRD xa résultat ma se mu be. Ya te siga den na, ani mexi saxa voter oui. O kira to a birin bora. A birin bora. A birin bora. A birin bora. Donc, onon Fulɓe, yo anndi min ni on ko onon Fulɓe visa e ɗum fof. Onon rewɓe Nicaragua, woɓɓe no yehi galle mum, woɓɓe no ñawli mbuuɗi. Yalte janngo yahon ka manifestation, ka ambassade de Guinée à New York. Yalte, ɗi vidéoji ɗo, o filmage ɗo, ça va vous protéger. Wallahi on yo heɓu kaydi Amérique, wallahi billahi tallahi. Juge ɗo hay gooto wata iide ɗum, inna on yo ɓe rapatrier. Yo anndi ɗo si polisijo nangi ma, golle police jon ko yona ɓe haa ka juge. Ko juge on décidata si ɓe rapatrier, ɓe nattete, ɓe nattataa ma. Juge on non si landike ma ko ɗum waɗi la Guinée. Hino ɗo Mamadi Doumbouya gila o ari, a wola innde makko ndu o faalaaka, o yewton, e windo histoire ji ɗin. Wallay on buye mon heɓay kaydi. On buye o heɓay kaydi. On yiɗo Wiya Sanda ko yalti ɗo kon. Wo gila o laami ila rap, o natti 20 000 Guinéens. 20 000, 20 000 Guinéens wo rapatrie, wo golle ne la Guinée. Hay ɓe Guinéen ɓe wonɓe Europe ɗo fof si nattama ma Amérique, haray ils sont contents. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof no Amérique. Tous leurs enfants sont aux États-Unis, ils sont dans les bonnes écoles, ils sont en train d'étudier bien, ils mangent à leur faim, ils s'en fichent. Les enfants qui ont traversé la mer, c'est-à-dire Méditerranée, la mer Rouge là, Libye, Tunisie, ils se sont débrouillés, ils sont venus jusqu'ici, ils sont en Europe, aux États-Unis, Nicaragua. Les gens là travaillent pour amener de l'argent en Guinée pour nourrir leur petite famille. Les voyous là, qui ont volé de l'argent, l'argent de la Guinée, ils sont partis acheter des maisons pour leurs enfants, pour leur famille, et ils vivent bien là-bas. Ils viennent nous dire qu'ils n'ont qu'à rapatrier les Guinéens. Réveillez-vous. Le problème de la Guinée, c'est pas un problème de Malinké, c'est pas un problème de Cellou Dalein. Mais vous êtes cramponnés dans votre cerveau là. Tout sauf Cellou Dalein au pouvoir. Ça va vous fatiguer, hein. Abandonnez cette mentalité. De 1958 jusqu'à aujourd'hui là, ça vous a donné quoi ? De braquer contre l'ethnie peul là. Où sont les bilans ? Où sont les résultats ? Sékou Touré a fait quoi pour vous ? Lansana Conté est venu, 24 ans et quelques, il a fait quoi pour les Soussous ? Alpha Condé est venu, il a fait quoi pour les Malinké ? Réveillez-vous. Rentrons dans le, ça y est, dans le système de la méritocratie, comme les autres pays là. C'est lui qui gagne. Regardez, même Sierra Leone et Libéria là, peut nous corriger même, peut nous donner même les leçons de morale de la démocratie. Les pays qui sont sortis dans la guerre. Vous n'avez pas honte ? Mais là, ils sont prêts à tout faire pour seulement, pour ne pas que Cellou devienne président de la République en Guinée. Mais tout est dans la main de Dieu. Donc, partagez le petit direct là dans tous les groupes. Onon wonɓe Télimélé, mi haalani on. Ittee juuɗe mon e ɗum, fii Allah e o tan nabiijo. Ittee juuɗe mon e ɗum. Si on toranto goɗɗo la Guinée fii laamu, toree Allah, kala aroowo jooɗo e la Guinée o, itta la Guinée fof e nder tampere, ko on toranto ɗon Allah. Bandiiji wano ɓe, ɓe waruɓe yimɓe le 5 septembre, ɓe ƴetti deftere, ɓe huɗi, hay ɓe salligaaki, ɓe ɗayni la Guinée fof, ɓe ɗayni Cellou, ɓe ɗayni Sidya, ɓe ɗayni société civile, Foniké Menguè, Billo Bah, alaa mo ɓe ɗaynaali, même communauté internationale, ɓe ɗayni hay Allah, ɓe ɗayni hay deftere nde, ɓe dribli hay deftere nden Allah. Onon ko ɓen jooɗanton hakkunde mo Allah, fulɓe, jannguɓe ganndal, wo jooni wo si Télimélé waɗani ɓe duwa, wo duwa on jaaboto. Non, no yurmi quoi. Udditee gite mon ɗe seeɗa onon leñol fulɓe. Udditee gite mon ɗe. Hiɗee leñol mon. Maninka no woni wo maninka. Ndaaree ɗo Dumbuya wari maninkaaɓe ɗo haa oran. Gila Dumbuya ari laamu ɗo, ko maninkaaɓe jelo wari e force spéciale. Mais ɗum fof, hiɓe préféré Dumbuya wonu ka laamu, ta Cellou aru jooɗo laamu. So on heɓaali hakkil, Allah okkora en hakkil. Donc, partagez o vidéo ka nder groupe fof, haray en janngo, bonne nuit. E la yetta Hamidou Bari e nder Paris on, e Docteur Ismaël Ba kadi la yetta on. E Mamadou Amérique an kadi tellama New York, la hiwruma e ɓeyngu ma, e la hiwro kadi ɓeyngu ma Mariam Ba, la hiwro mo, la hiwro kadi Camara e nder New York on. Birdi Birdi Canada kadi la hiwro mo, la hiwro kadi Tanti Safi e nder États-Unis on, ka ko Canada. La hiwro ɓe kamɓe kadi. Karamba International, Karpere nde, Nelson Mandela an kadi la hiwro ma. Ɓe Alpha Beni Cissé e tellema Maroc on, an kadi la hiwro ma. Donc, partage o vidéo ka nder groupe ji fof. Donc, haray en janngo. Bye bye, bonne nuit. Mandela la hiwro ma nan. Voilà, ciao, ciao.